Salam Orasma dihita dengan sapor siaon di bagas joro dohot nadi bagas nabi atong lau mamuji pasangapon guarni tuhata tapara di maruhado pikirata martang yang di mahita di bagasan rohata. Amin. Tapujima tuhata senedeta nomor 26 ayat sada dohot ayat 2. Namenimu ale Yesus leonon di bangsa Toni midona patulus hatami tunaboso Kamolami jala Bogos kang tauban parawado Toni ya Thomas margogoyon amion alitonisi kardami sai bongoti amimbi sai pasadoro anami goparku basudi tempat tinggi tinggal nami umangi hondas dasmi asa gandari ngasnani mararaton marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi parbadia na tumapa langit dohot tanoon amen. Sai ingot ma ale jahuba akka denggan ni basam dohot asini roham aisian narobi do akai asa unang marsurak-surak akka musuku midaau ale debataku marhaposan tuho doahu sayunang paila ahu haleluya martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang parasiroha na sumurung nama dok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami Allah dilehoko anakmu nasa sadai Tuhan matian humokop kami asa unang mago na porsia di ibana alai asa hanguluan nasa leleng na dinasida tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hati goran dihami sesesa madosa nami saluhut alani pelean na sundenggan na pinilehon mi humokopami sai paeleng ma pinggolmu tu tangian nami jala asima roham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Epistel di partangata di Bornginon ima denet sian ukurum bidopat mamuka masian ayat 10 tolu saat rodi ayat 25 tajahama
margati soring sebab songoni nang ruas na di bagas nabi sono ma hatani di bata aidada marhite sian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu poparana nama dok ibana tumean portibion marhite sian hati goran na sian haporsiaonido ayaut akka siraudo tipati gabe panean dang marguna haporsiaoni jadi pesama baga-bagain ai di horhon patiki dorimas alai anggo swada patik lau swadong do pangalausion sian pahaporsiaoni do baga-bagai asasian ni rohana do ay naing ho baga-bagai di sandok poparanay dada holan didonga sapati ni si Abraham doho do didongan na sa haporsiaon ay ama ni hita sa luhuk na do ibana hobar tunatar surati upabakit doho gabe ama nin torok bangso diadopan ni debatamay na hina porsiaon na si Pangulu akan namate jala si Jow na swadong hian gabi adong maralohon na sa pakirimon do haporsiaon na napakirimoni asa gabi ama ni toro bangso ibana hobar tuhatay songoni masugo poparamu dang naulo gale haporsiaon nai paidaida pamatang na nahira somar ngulube ay nunga 100 tahun ne umurna nang paidaida si Sara naung saip ladangi dang rolo ganggu rohana tumadikon haporsiaon di baga-baga ni debata nalam tumaguna natahe haporsiaon jala di parsangapi do debata ay positutu do rohana tuk do gogo ni debata patupahon na pinarbaga-baganay ala ning ido bahen na dirajumi gabe hati goranna dada alani ibana sabing tubahen na tersurat naung dirajumi tu ibana hita pe ditata do disi ay sidarjuman do nang tu hita haporsiaw di bana na pahehehon Yesus Tuhani sian namate ay dipasahat do ibana alani pangalasyotai jala di Pangulu siala hati gorata ido sahatna martuado akan atumangihon hata ni debata jala naupiapsa amen Asiniroha manihamudo hodame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amen.
Hatan itu hata ojahan jamita di pertangyata bornginon tersurat ma di Pesalmen 22 ayat 20 ro di ayat 30 sada. Tajahama turpukta songonoma hatana disi. Jadi sai jamita honokku magwarmo tuaka hahanggiku jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria na marluhuti. Puji majahoba hamu ali akka na magkabiari ibana sudi pinopar ni si Jakob pasangapon ibana jala sudi pinopar ni Israel menghormat ibana. Aidang lea rohana maneng merbias-bias mida perdangolan ni nadangol jaladang ditabunihon bohina maradupon ibana jala ditangihon do angguk na itu ibana. Asa ho do haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai gararokku ma akka baga-bagaku di joloni akka nama kabiari ibana. Saya mangan do sugut akka nadangoli jala butongan ikon mamuji Jahuba do akka naususo di ibana sai humissa do rohamuna saleleng-lelengna. Ingoton ni isini liat portibiomai gabi mulak mana sida tu Jahuba jala marsoba tujulum do sugut sudi akka marga ni si pelebegu. Ai Jahuba do napuna harajaon jala panggonggom diaka perbegu. Mangan jala marsoba do sugut sudi akka nagok nahum di tanoon marsigang do tujolona sugut sudi akka na marsikor ro di nama tegasing. Saya adong do pinopar ni manusia na mangului ibana aka na manaringoti Tuhani tu pinoparda sogot wala nido saha ni turbukta. Kadongan saha porsiaun di bagasan Tuhata Yesus Kristus ia perpesalmenon ima Raja Daud maneng Raja David na mangedehon sada ede ingot-ingot tu sudi akana ginonggomanna si paingot maneng sada pangajarion maneng puda diaka bangsa Israel na nigonggomanay akka dia mapodanay ima naboy berengota siya turpuk taon jala poda doho pangajarion nay dang naholan pangajarion berupa materi alay memang naong dihanguluhon ibana do maneng naong diadupi boy dokma pengalaman di ibana maradupon debata. Jadi sianido hita di bagasan pertikianon naing marsiajar taringot tuhata ni debata asang giat boy nian hita songon naposona si David laho paihuton debata di bagasan ngoluta. Aka dia ma naboy berengota sian naniadopan ni Raja Davidon marhite-hite edenaon na parjolo tabering madisi dung ditada maneng dihuton ibana debata masay balgado asini roha ni debata di jalo ibana maluas sa parmarahan maluas yan pangalilian maluas yan saluhuna ima namasa di bagasan ngolu ni ibana ido naneng jamito honon na di tonga-tonga ni ngoluna tu se maparjolo di jamitahon tu hahanggina isoma tabereng sada
na diusahahon si Raja David asa anggiat hahanggina dapotan hanguluan. Unang holani bana na manada debata maneng namian di dalam ni debata. Ditogihon diajari bahkan dijamitai ima agka hahanggina. Jadi maneng napiga hitan waing di bagasan persauran di bagas joroon, maneng di bagas tabin waing na mangihuton live streaming, totuna adong bidu pengalamat tado debata. Pengalaman ni akka inon dohot Tuhan adong bidu. Pengalaman ni akka ama dohot debata di tonga-tonga ni akka perkarajuan na anong pasti nang boy lepas yan waso ni Tuhani. Omma naneng dohonon na tuhita asa say ta pasahat maneng ta ajar-ajari keluarga ta hahanggita maneng goparata marningot dengan bahasa ni Jehovah. Di molo par pesal menon maneng Raja David amay pabuaboy mana. Songonon doau gabi terpilih raja. Songonon doau dililih si Saul. Songonon doau di pertemu diaku tikinay lilian nai. Di patorang-torang. Latar belakaku dangadong. Ay holan na permahan yad doau isuru bapakku. Alay bu yau gabi raja noaing. Ala niya hadoy. Totuna sadar renungan ba? Ala ni waso ni debata. Jadi molo dihitan noaing di bagasat tikion. Boy dura tapat orang perdalanan ni ngoluta pengalamat tadohot debata dinabukas sita sian tano bonapasugit manang sian hutat tabi manang narong niya sa Jakarta di son manang nasian luat na asing lau hita tu Pontianakon apa yang kita alami dan apa yang kita pergumulkan gabi tapasahat tu Tuhani dungi dia lusi Tuhani ima tapat orang tuaka hanggita dohot pinoparta gabi jamita na mangul harong dohi taon kan tiki zaman kayu merhau di Pontianahon tinggal di tombak alay nuain daun be madialami be akan atonggi didai akka pasu-pasu ni debata na jolo pengalaman ikom merlau do molorotu Pontianakon selama seminggu diombang-ambingkan laut sonari daong be nang pe marpesawat ngaboy be itu hortik na dak pola merlau be dengan biaya yang sedikit alay nga mampu be halak batak noaeng HKWP juruju khususnya tak kaya be hita merlaut nga marpesawat. Kenapa? Karena berkat Tuhan. Tentu ini harus kita ceritakan, kok bahkan kepada keluarga kita. Mololape hita tubo napasugit, ada ngitor mergijang niroha kan? Pinabuha do sudi. Songono do ulaw nami Pontianak dawa. Iber kamu pesongon na tebu hami namulahon, asikor do hami na julu. Kan begitu ceritanya. Diceritakan. Alai dengar bahasa do debata budu hita pajupang noaing. Ini kok bah orang yang beriman kepada keluarganya, hahangginya. Begitu. Molo adong pedihitan noaing tesa gitu aka hahang kita maneng pamilita itu kok bah. Katakan kok bah, jangan menjadi mengasangi. Gitu. Tak pola sakoi sanawi versus sanawi. Itu bahasa yang kurang enak. Tapi kalau misalnya dari bahasa yang baik, mengkaitkan firman Tuhan dengan apa yang kita lakukan, pasti itu menjadi khotbah kepada tuaka hahanggi maneng keluarga. Imana ni jami tahun ni perpesalmen, napa dua homuse
di tengah-tengah ni huria na merluhuti. Jadi dia bukan hanya menyampaikan firman Tuhan, maneng pengalaman na di bagasna, dohok hahagina, tapi dia pergi juga ke gereja. Patuduhon naung terpasu-pasu ibana, manang naung diselamatkan debata ibana. Dia mengatakan, saya sudah diselamatkan oleh Tuhan dari keterpurukan, dari yang tidak dihitung apa-apa, menjadi orang nomor 1 di Israel. Nah ini di Pabuai Banai, tu Bagas Coro. Asa anggiat sudah na di Bagas Coro memuji debata, bukan hanya sebatas pujian nyanyian, tapi melalui kehidupannya masing-masing. Melalui pengalaman na ganuk mersada-sada. Allah berbeda do pengalaman ni selut hita na di bagasan Joro ni Tuhan tahun do na di bagasan keluarga tabi. Namangihum musi di dokon ibana di si panindang yon nai di baritahon ibana dangadong no balgasiat debata. Jadi kosudero memuji debata sugut nebana. Jadi mau lotung adong pe di sana memuji debata sileban, boy ibana mangan siani, alai perstokina doi. Itu di hati dakon perpesalmen. Honan debata odo, nahu puji odo, debata jahwe, debata nasalileng nililing na, honan ido na mampu madongani hita, manukuli hita. Jadi unang be lao tu panobaon na asi. Jadi sudina anon memuji ibana. Bangsa Israel, anak ni si Jakob, pinoper si Jakob, pinoper ni Israel. Sudah pasang goar ni debata. Amo sa ipabuhay mana taringot tu debata, dang lia rohana, maneng merbias-bias mernida nagadangol. Gitu. Jadi Tuhan Allah yang kita sembah dang naing membuat sian hita. Gurang dosa ni kan, naing membuat sian ibana. Debata ni isa mana naing membuat sian hita. Misalnya mololau hita merdukun, kan juli jala do hepeng. Ale memuji debata tidak ada uang. Kita hanya membawa hati, pikiran yang ikhlas. Mololo ta harap do asai pasu-pasu debata hita talian pelihat ta sarupa dohot na memele beguna king, itu salah. Jadi molo talian pelihat ta itu hanya untuk dipergunakan gereja dalam pemberitaan firman Tuhan. Dan nagabe manuhor asi ni rohani debatano ni. Ale molo tu si pelebegu dia dipertaruhkan bagi dua hitan non. Kira-kira begitu. Ale molo debataton malah dia marah si roha mamereng dadangol. Bukan malah mengambil uang orang yang dangol. Nagale alai debata dison dan merbias-bias imana mernida mida hadangolan ne nadangol bahkan ditugu do nadangol ditugu do nadangol jala ido na ni hanguluhon ni parpesalmen dong raja ibana kadarong do pinopar ni Raja Saul musunahian dan ipamati ibana bahkan di jauh tu istana sarupa standada mangana ibana ahayalang Raja David iyalang nasida. Jadi nadangol diperhatikon ibana ditugu ibana songon nama muji debata ibana di simaboy tabereng turpukta namangihon mo siya di jamitahon di si dang ditambunihon debata bohina tuaka na mangangguhi maredup pun ibana. Jadi mololoh hita tutuhani mangangguhi hita tangis mertangiang Tuhan bukan dia tidak tinggal diam ditangihon Tuhan itu
alai monutung pe ditangihon dang iturna dirohatai di pasahat. Sudah do tangyang tai dari tangihon Tuhani, tapi yang dikehendaki Tuhan itu yang terjadi di dalam kehidupan kita. Sudah do ibegi dan disempurnakan oleh Roh Kudus. Akatang yang tai. Baru sanggiat kita boy marhasonangan. Karena Tuhan bukan hanya memberikan kita senang, tapi Tuhan memberikan kita sesuatu, rancangannya bukan hanya di dunia saja, tapi rancangannya untuk kehidupan yang kekal. Jadi mulut tak alami pemardangol noaing, itu rancangan Tuhan untuk mencapai kehidupan yang kekal. Nah, gitu. Jadi unang ta harapon maneng ta paksa bahwa Tuhan itu harus memberi ini supaya saya senang, tidak. Tapi Tuhan merancang kehidupan manusia ini sesuai dengan hukumnya. Jadi sehingga dang sudah dilihat debata dinyatakan apa yang kita minta kepada Tuhan. Tapi Tuhan tetap selalu membina manopang kita asabui merdalan tigor Tuhan raja nai syukur. Jadi dang boy HP dohonota molung memuji debata hidupnya enak ini tidak, tapi Tuhan memberi kecukupan bagi orang-orang yang beriman kepadanya, tetapi di sampingnya itu lebih besar lagi Tuhan menempah kita untuk menuju jalan kehidupan yang kekal. Itu ngulutong. Jadi malu arang pe bergumulat tahita ganu marsada-sada sotung gabe tasiksa dirita Tuhan ahadu dosaku, Tuhan ahadu namasa dia, bukan. Tapi yakinilah apa yang terjadi saat ini membina, mendidik saya, mengajar saya untuk berjalan ke kehidupan yang kekal. Jadi ngulu tahun dan ngulu be tersuladit tu hahuluma. Namangi mose di jami tahun ibana di si. Haroroni puji-pujian ni ibana tu debata dang ala ni pasu-pasu akan atonggi. Alai ala nang dilopok ko debatado tu ibana roha madokon mau lihat itu Tuhani. Kita nung ngadi lehoni marhite-hite to de perbadia Tuhan Yesus Kristus. Ngadi pamasuk to dinai tu hita ganup hita akan amarha porsial tu ibana. Dilehon tu hita. Asa anggiat marhite-hite mahita memuji debata. Je na pinili ni debata do hita, dan hita na memilih debata. Jadi ketika kita dipilih oleh Allah, maka dengan itulah kita memuji debata Tuhan. Dan na hita memilih ibadah. Na ipilih do hita. Gawe aka yanakon ditubus marhiti Yesus Kristus Tuhan tai di peakon di sana bagas joro maneng harajaon ni Tuhan tai ima di gereja dipilih kita dan asa berhak kita memilih tidak alai Tuhani dona berhak di kita. Jadi berbeda do HP dohot pemujian ni dibatasi leban bodi pilih etong sojo stokin dan berhasil isi pidai mana muse dan berhasil isi pidai mana isi muse dan alai memuji debata Tuhan itu sendiri yang memilih kita. Asa marhite-hite ido kita tapuji ibana itong-atong ada ngoluta ala naung itu busita namangihop muse di bagasan turpukta di paingop mamuse naking mulak tu gijang sahalinai biasa doro ede songoni masuk tu repren muse di paulak muse di ayat napa 27 ini saya namanga dosugut akan adangol jala butongan ikon memuji muji Jehovah do akan usu-usu di bana itu pengulangan asa takas di boto akan amaredei nama muji debata marhite-hite edeon itu adalah hal yang penting ala jolma sering madabu memuji debata marhite-hite haadongon alai marhite-hite turpukton marhite-hite naswadong do ai swarok kita ya rupa ni debata
baru rumah hita memuji bana na belgay na buluni baru dipaingot mamusia desi dung songoni ngoluta marjamita hita di jagasta marjamita hita Tuhan kita gabe porseai marjamita hita muse tapatudu parangeta di bagas joro ima persekutuan mengulu di bagasan hata ni debata gabe idaon di bangso na somar hapor siao do petu debata nguluta oddo na toho. Jadi sehingga menjadi khotbah kepada dunia. Itu di ayat na mangihut. Ingoton ni isi ni liya ni portibiom mai akadia khotbah di tengah-tengah keluarga kita. Ala na marjami tahita watongani keluarga ta to tubuh masih dame, tubuh masih lasni roha, tubuh masih hasadaon, tubuh masih kekompakan sehingga dia datang ke gereja kompak lagi yang di gereja ini memuji debata merperbue muse habisi dunia melihat ini yang benar ini Allah mereka yang benar Roma memuji debata nasida jadi ikut jami tado HP diri tahun hata tahun langkah-langkah ningolu tahun ikut jami tado dan hola tu dirita do tu lihat portibio. Jadi nang belajar kita unang holan na diririta tapi kiri, na dihuriat tetapi kiri, holan na di ngoluton tapi kiri. Alai ikon do hita menjadi khotbah bagi dunia di luar sana. Asamar perbui. Ya kan? Salas rohani akka nahumaliang. Ido na niulahon ni parpesal menon. Dungi puji ibana debata, dipasanga ibana debata, dipapida ibana muse tabu perjanjian itu bagas joro, las rohani maksoi, memuji nasida, makin semangat bekerja, nyaman di gereja, nyaman di bagas, jabu nabe, edang adong disi akahagut turun, ada miodona tubuh, akhirnya ekonomi pun semakin bertambah, akalas ngeroh hape mengalir. Di tengah-tengah yang ngulu nasida. Akhirnya bangsa-bangsa Palestina nama mereng nasida gawe di dokma odo na toho. Kita pe kosongonima. Unang gawe pertuktuhan kita tu nahumaliang apalagi kita nuaing gereja HKBP jeruju di lingkungan orang-orang yang tidak seman dengan kita. Unang gawe pertuktuhan kita. Tu tengah-tengah ne lingkungan ta. Alaim naing magabe jamita. Gabe firman Tuhan, Injil yang daripada Kristus, bukan hanya firman-firman kita ucapkan, tapi sudah menjadi darah daging kita, yaitu memuji Allah Tuhan kita. Jadi molo praktekna tersongrom mak, pama kita molo mula anonsian bagas joron, ganuk minggu. Misalnya, bermobil hitam manang namar motor, HP tak alang kerupuk manang na bubon, tadangkur hot tujuh jabunai, kan itu bukan khotbah lagi. Pasti apa yang dikatakan dia, jorbu malak Kristeno, HKBP lagi, Batak lagi. Ini, oma nadinok ni epurus kan, roro preses natuari pasahaton. Mari kita perbaharui HKBP. Supaya orang-orang melihat HKBP, oh ini HKBP. Jadi ketika kita jalan, ini HKBP. Dak songon merpungu-pungu kita dohot ka naso saugamo do ita, mareng naso satu suku di gereja, merpungu kita di punguan aka inai ada tahe PGW misalnya. HP tertapapyak kondisi sampata. Tertinggal hong gereja. Ini HKBP. Memang HKBP begini. Bukan lagi begitu. Gimana yang diubah tahun pemberdayaan? Supaya apa? Ketika dia positif dilihat, ini HKBP gitu. Jadi kita membangun HKBP yang benar-benar jati dirinya. Bukan malah kita ikut membunuh jati diri HKBP. Kira-kira songonima tahun pemberdayaan ini. Ipe holas seredope contoh nak
Jadi mula-mula kita misalnya sanon, baik kong gawe jami tadu kita. Lakata, pahiata, doh aka lan na asing nai pakatayota, nang doh ekel tape. Hai bodo ekel mengejek kan? Bodo ekeli semua orang berbahagia. Jadi merhiti-hiti mah dipengot supaya kita menjadi khotbah bagi dunia. Karena Injil itu adalah kita sendiri yang sudah kita hidupi. Firman Tuhan. Allah yang mengulu. Jadi Injil berjalan terus. Jadi kalau au Injil, kamu Injil sudah menyatakan hidupnya adalah Injil firman Tuhan. Bakal nguluhoni di nguluna, pasti orang akan mengatakan, ini orang Kristen. Mereka akan percaya kepada Tuhan, kepada Allah, dan mereka akan kembali. Sauna ayat 20 walui. Ingoton ni isini lihat portibiom mai gawe mulak manasida tu dahoba jalan marsobba tu jolom dosugot sudi akka marga ni perbego. Jadi akhirnya nanti dunia ini akan menjadi menyembah Allah Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi marhite-hite iba mangan jalan marsobba dosugot sudi akka nagok di paingok muse tu sinaking asa unang ketergantungan tu si panganon do si numon, tetapi Tuhan juga memperlengkapi kita dalam hal itu. Alai naing mau balga kita ini adalah ciptaan Tuhan, nasi toktong maka nguluhon hata ni debata ala nong dilopok kontu kita iman, kepercayaan, Roh Kudus. Dan ala na adong bedi hita memuji debata, tapi ala na ibana do adong di hita gaya beta puji debata. Ido naking di ayat na perjulo di turpuk tom. Jadi adong no ipaingok mo sedison mulutungpe portibion akhirnya dang persia tu debata maneng nahamu saat ini maneng naau saat di pertikianon mengatakan dak persia we tu debata. Yakinlah Tuhan itu pasti dicari oleh manusia di dunia ini. Jadi iban naidokon dang mate hatai mengulu do firman Tuhan. Ima di ayat tulbusada. Saina adong do pinopar ni manusia na mengului ibana. Jadi ketika orang sudah lebih ingin kepada dunia ini, kepada malapetaka, kepada kehidupan kematian yang nama notong manang nama maut, tetapi masih tetap pasti ada manusia itu yang selalu membina firman Tuhan di tengah-tengah keluarganya. Jadi hubereng di HKBP Jerujon dungadong selaik di sini tayakon firman Tuhan di sibuk wede gabe dang ulo hita membuka bukedeta marede bibil tapi dang tabuah bibil nuai muse zamanna IT ya kan kok bape pendeta pakai warni nebelgei dan ibu bibil jadi di konta pelihara do bibil to turpuk to kita harus tetap bawa bibil. Mulutum tayangkan di situ ketika kita tidak mampu membacanya ala geleng ala kota pelihara do sotung dua nong gabe di hempotai sude lihat bibil di si dang tatur be bibil ahita zaman waeng ngatatur bibil kan alai mungkin dang laku beno bibilon Alkitab akhirnya semua pakai IT dungi Roman non nama kuasai ITI simbolis dihapus masude dang boy beta jaha bibil dang boy beta jaha be firman alawa pinoparta be dang ngambe itu horbe mago sude maneng namusnah satelit dang arong be sinyal
ya kan? Karena kepanasan global, gabe satelit tipe di jangan gabe tidak berfungsi, hilang semua Bibel. Jadi kontabina, tetap kita harus beli Alkitab dan Bibel. Terjaga. Hari Minggu na petabuan. Asa diayak na terakhir kita mengului bana akana mangaradut na manaringoti Tuhani tu pinoparna sogo. Selalu mengingatkan. Jadi holat tabuat pe Bibel ini sudah menjadi peringatan bagi pinopar. Hanya kita bawa Bibel, Alkitab, tabuka hari Minggu na yun. Ngajamitai, pasti jamita. Ale molo nga IT, tabuan handphone atau sejenisnya, tabuka. Nampe Bibel arong dosi, alay gabi ina matiruannya ka pinoparta. Sudah mayan nun, dangang be pakai beol, mago ma, ngarong, abrok ko may, ngarong, mulai si panong dope, alay mulo tu sudut tuju, sudut anon, tu puri, mungkin ini tidak akan dipakai, dangarong beda manuhor, ape madabu ma ITI, tu gonggoman ni si pelebegu. Dipahapus masude aplikasi Alkitab. Dia tidak ingin ada Alkitab di situ. Simbol-simbol salib yang lainnya. Kita akan kehilangan firman Tuhan. Jadi dipaingot kita asa saya toktong. Tapodahon. Tu pinoparta hatani de bata. Tu akayana kota hatani Tuhani. Bibelope tapake. Gano pari, gano tiki, tazaha di bagasan ngoluta. Jadi dipaingok do. Memang rapak mahita mangulahon. Gano pari mahitanya menjahabi beli. Tak tapake ma Facebook tai. Gabe pemberitaan firman Tuhan. Tak surat sih. Firman Tuhan yang saya baca hari ini adalah ini. Jadi mulu tiap pagi sudi songoni ruasni hakawi bejuruju, jahau kumai, jahau niakan asing mai, semua akan membaca firman Tuhan. Jadi nang olan akan asing-asing ibe ditaringoti. Bukan hanya video-video mertubuk di sapedi taina, dibagi hon, subor semua. Jangan lagi. Nama merdame di san pedita. Masih haulan do pedita ni karismatik do pedita ni HKWP, hubering video, inilah tanda-tanda kedamaian. Misalnya Sony mah diberitahu, unang beri beritahon hal-hal yang negatif. Alai firman Tuhan mah terus diberitahon, asa tertandingi ima angka hahulumon di media-media sosial. Na pinatupani aka si Pilipiku. Jadi turpuk tahun paingoton hitanaking asa tapudai tajamitai pinoparta dot hatani debata saha maitu huriana saha maitu liat portibion sudi mansolma memuji tuhatai di pasu-pasu tuhanido akan amartangiang tu ibana akan arangol akan marsahid akan hurangan dilihat Tuhan itu halusna. Tuhan peduli kepada orang-orang yang susah, yang sakit, akan sodietong hitung-hitungani hasiangan. Tuhan pasti memberi kecukupan. Jala taingok mah ngolu tahun adalah rancangan Allah menuju kerajaannya, bukan rancangan kita. Tapi rancangan Allah untuk menuju kehidupan yang kekal bagi anak-anaknya. Amin. Mertangi yang mahita. Tuhan Jehovah Debata amanami nama rabangsa di Banua Gijang. Mau lihat tema Tuhan di bagasa tikyon. Tari parhatam na badie itu hami. Mapergugui hami. Merdalan di tonga-tonga ni hasyanganon.
asa unang mardalan di hahulumon, alay mardalan mahami di hatiuron. Nunga ditubuh sohami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami, jala diliho kotu hami todim todi porbadia. Parorot hami di tonga-tonga ning ulu nami. Mandongani hami laho madalani akka sidalan nami di hasiangano. Maparmudu-mudu hami ditiki hulum, mana yang ditiki marsahid, mana yang dangol hami. Alai disariokodo hami merhiti-hiti hatam. Ajar-ajar hami pergugui Tuhan. Asa gabi jami tanggulu nami. Ditongani keluarga nami, ditongani huriam. Dohot dilihat portibion. Asa sudi portibion pasangak kuarmu nabadiai. Ala naukahulu kami hatam nabadiai. Tuhan jauh badi bata amanami. Bergugui mahami di ngulu nami siap hari. Pasu-pasu hami Tuhan diaka ulau nami namaragami. Gonggomi masudi aka pinopar ni ruas ni huriam. Hagawipi jerujon. Di dia pinasida maringanan. Asa homa namang alehon di nasida. Aka basa-basa. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Tangihom mahami. Amin. Paima so martangyang arong si tangyak konota kenang. Sian ruas ni huriata. Hai pasoma. Ya, jadi marede mahita. bersatu di dalam doa. Bapa kami yang ada di surga, dipuji dan dimuliakanlah namamu. Kami mengucap syukur atas kasih dan berkat-Mu yang Kau berikan pada kami hari ini. Terima kasih Bapa Surgawi, karena Engkau telah melindungi kami dari hari-hari yang kemarin hingga saat ini Bapa. Kami masih boleh berkumpul dengan sukacita dan sehat dan tidak kurang suatu apapun. Kami tetap memohon berkat-berkat-Mu itu Tuhan untuk pada hari-hari selanjutnya, untuk pertanggungan kami yang selanjutnya Tuhan pada minggu-minggu berikutnya. Terima kasih Bapa Surgawi, pada saat ini di dalam pertanggungan ini Bapa, kembali kami datang ke hadirat-Mu bersatu dengan-Mu Bapa, mendengarkan firman-Mu. Berkatilah firman-Mu yang telah diberikan oleh Amang Pendeta. Biarlah firman-Mu itu boleh hidup di dalam kami dan menjadi pelita dalam kehidupan kami.
Berkati juga Bapak Pendeta kami Tuhan yang telah mewartakan firman-Mu itu. Berikanlah kehidupan yang bahagia dan sukacita dengan kehidupan yang berkecukupan dan ucapan syukur Bapa. Biarlah Roh Kudus-Mu bekerja dalam kehidupan mereka. Biarlah hanya Tuhan, nama Tuhan yang dipuji dan dimuliakan. Terima kasih Bapak Surgawi. Bapak kami berdoa buat tiap-tiap keluarga yang pada saat ini boleh datang pertanggiangan Bapak. Kami serahkan kehidupan rumah tangga kami ini Bapak ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kasihani kami Bapak. Buatlah kami menjadi keluarga-keluarga yang cinta akan pelayanan Tuhan. Juga Bapak dalam orang tua kami Bapak yang di Bona Pasogit Bapak, kami juga berdoa buat mereka. Biar Roh Kudus Tuhan melindungi mereka, memberikan sukacita buat mereka. Juga kami berdoa buat anak-anak kami Bapak yang jauh dari kami Bapak, dalam hal apapun mereka, dalam kesehariannya, dalam pekerjaannya juga Bapak. Biarlah Roh Kudus Tuhan yang melindungi mereka, menaungi, mencukupi segala kebutuhan mereka. Bapak kami berdoa juga buat gereja kami dimanapun berada Bapak, khususnya buat gereja HKBP Juruju yang sedang dalam pembangunan konsistori Bapak. Biarlah Roh Kudus Tuhan yang bekerja untuk menyelesaikan segala sesuatu kebutuhan pembangunan itu. Bapak Surgawi, kami serahkan segala masa depan kami, cita-cita kami Bapak, kehidupan kami Bapak dalam tangan pengasihan-Mu. Kasihani kami Bapak, tuntun kami untuk lebih dekat ke hadirat-Mu. Tuntun kami Bapak untuk lebih mencintai pelayanan-pelayanan-Mu. Terima kasih Bapak Surgawi di atas segalanya itu. Ampuni salah dosa kami, agar dosa kami itu tidak menjadi penghalang berkat-berkat yang akan Kau limpahkan kepada kami. Terima kasih Bapak Surgawi. Kami serahkan doa dan kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kami berdoa melalui Putra-Mu Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Puji-pujian dohot hamaula teoni rohanami ma Tuhan husob bahok kami tuho di bagasan bornginon huhilalahami doali Tuhan denggan ni basam nasai toktong manogu-nogu hami mamasu-masu hami sian ari nasal punau kubulus sami sahat tu bornginon moliate madihoali Tuhan ala gudang akan nasinakapan ni rohanami naung pinatolhas nami marhite akatang yang nami ganup dilehoko doi obar tulomo ni roham alania li Tuhan sailoas mahami marlas ni roha jala toktong mamuji dohot pasangapon guarmu nasun badiai Tuhan gudang ka nanaing si pangidoon nami do petuho di obason ima dia kasakap dohot hirim ni rohanami marhite-hite akayanakon ni huriam sian namet met sahat rodi nama gudang sai lehon madinasida hahi pason padau sahit nang marani daging dohot tod di sian nasida asanggiat tumbuh kembangnya sempurna hobar tulomo ni roham nangakayanakon ni huriam manang di dia piale Tuhan
na di masa-masa persekolahan sian tingkat na utoro sahat tu perguruan tinggi. Hinorhon ya kana masa li Tuhan sebahagian besar ikon marsiajar sian bagas nabi manasida marhite live streaming alania li Tuhan mangido mahami tuho tabai madinasida bisuk asanggiat ali Tuhan tung songonipe proses maddohoti parsikola ani boy di dohoti nasida martaba bisuk nang parbinotoan nasida pasu-pasu manang sude akka pangajari manang didia penasida li Tuhan asal toktong di bagasan hahi pason margogo huhut marbisuk paradehon akka bahan ajar tua kaya nakon naikon majalo parsiajarani di bagasna ganuk. Tuhan mangido hami nang diakana toras pe na mendampingi akayana konna hinorhon yakana masaon asaho matoktong namana bai gugu dohot bisuk nang disude yakana toras ali Tuhan asanggiat ali Tuhan nang nasida pe gabe dohot mangalehon perhatian laho majalo akka parsiajaran na pinatol khasnya akka pangajari tua kaya nakon nagan Tuhan dihamole tehon rohanami do Tuhan akaya nakon ni huriam naung menyelesaikan pendidikan nasai launon managam makirim dia sini roham dia kaparkarijuan asima rohamali Tuhan akka naung dapot perkarijuan na pasu-pasu manasida manang didia penasida mangulahon akka karijona asanggiat ali Tuhan margugo nasida huhut marbisuk lau mangulahon akka ulaun nai hobar tu na pina adarni akka na makaholongi nasida huhut lehon matuhan akka pimpinan uluan dia keperkarijuan nai akana bisu jala terbuka rohana mangalehon pangajarion tuaka perkarijo diingananna Tuhan nang di bagasan bornginon hubuak kami maditangiang nami akayanakon naung patut menurut ukuran nami secara dunia marhasohotan nang nasida piali Tuhan hubuak kami matuho mangido hami ali Tuhan asa disihol ni rohanami songon natora sali Tuhan ditikina lehononmu madinasida perjupangan dohot akka rokapna Tuhan di bagasan bornginon mangido tong hami ali Tuhan dia kaya nakon ni huriam naung hot mardongan saripe dihirim ni rohana sida asa dapotan akka yanakon manasida nangi pehu pasahat tami matuho ali Tuhan disude akka upaya nasida lau mangea hilas ni rohai pasu-pasu mai ali Tuhan asa martabata balas ni rohana sida mamuji dohot pasangapon guarni nang diaka natora sali Tuhan tuho matong hupasahat kami songon natora sami ali Tuhan sai tabai mabisuk nang kesabaran di hami ganup songon natoras asa terbaik kami angajar-ajari kaya nakon nong pinasahat mutu hami nangaka pinopar nami Tuhan asanggiat nasida unang manibil siad dalanmu laihot manasida marsihohot makapar seaiho sahat rodina saur matua nasida haduan Tuhan nang di bagasan borninon buah kami di tangiang nami sude akka program ni huria namion ditiki na jonoko nali Tuhan
yang sedang berlangsung saaton pembangunan konsistori. Homali Tuhan nama masu-masu ulauni pasu-pasu masude akapade bagas asa marhahi pason nasida dau sian mara. Nang rencana ni huriat pele Tuhan tutiki-tiki naing roh naing menetapkan huria namion gaberesot nangi pele Tuhan sakap ni rohanami saluhut namai alai upasata mi mai tuho sai ho manapa sautoni ali Tuhan asanggiat martabata balas ni rohanami jala marsangap magwarmu marhite akka pangiduan nami i Tuhan nang di bagasan borminon hubuak kami masude akka pangula di huriam ahape ulaun nasida le Tuhan ulaun nami sianak kana kubasi song leader pianis dohot akka petugas live streaming akka parhalado nang uluan ni huria disadok liat portibion homatok tong na mga lehon gugu nang hahipaso na li Tuhan huhut say tabay mabisuk di sude akka parjamita asanggiat marhiteya li Tuhan tarbayan nasida patol hason hatam hobar tulomoni roham marhitei niana li Tuhan asa martabba-tabba akana makaporsiaiho Tuhan huhamula tehok kami ma parjongjong ni bagas jorom dison di lingkungan namion nasay toktong boy mga leon waktu nalehet dihami tanpa gangguan melakukan ibadah songon nasomal alania li Tuhan nang akka lingkungan nami ruas na tinggal di lingkungan namion piali Tuhan pasu-pasu manasida asanang nasida piali Tuhan say martaba-taba ma roha na marsiha holongan dohot tami tumpe berbeda haporsiaon nami tu nasida atau ngali Tuhan disude akka hirim ni roha nami iya li Tuhan say tangihon mai nahu pasahat tami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jongjong mahita tatangyak koma piliata martangyak mahita hali debata abanami na di banua gijang odo hararuan salut silihol-lihon na dinggan do nasaw libasa na maulutus pasatay masan nalohami tu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi gua na husus di jolom
Pasu-pasu may jala ramoti, asa parasa yang hami pilienon, pati bulhon harajam mo itongatongan ni huriam do di portibion. Buay marohan namin marhiti-hiti to dip, asal mentadahami gudang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di bawah wagijang, say pinurbadia magwarmu, say ro maharajam, say saut malam maroham di batongon sa numanagijang, leo matuhami sa rohang uluan siapari, say sama dosa nami sa panesa nami, idusa dengan namardusa tuhami, unang hami tugiyot tu pangujunan, palua mahami siap pamago, ay hono na punah rajaw, do tagugun, rodi hasang apos sa liling nililing na. Amen. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohan ni debata amata, do persauran ito di perbadia ma, na mga ramoti dot na mamaso-maso hamu sa luhut na.